Runar Þór, flottu bolti fyrir og dauða færi, Joey Gibbs að koma. Þann og Guðmundur, ná Fred og sjá ég Alex í góðu hlaupi og Fred finnur Alex meira átt að gott hlaup og Alex að jafna þetta var frábærs. Og býttu við hér alltaf að opna, Guðmundur komin inn á teginn, Guðmundur ennþá meðan og Guðmundur Magnússon, sjá. Skemmtileg leikmaður. Fín hornspyrna og Magnús að jafna, metir þvílíku leik. Þetta það deyginga á Atamægir, Atamægir, meðan inn í teir að komast yfir, Kían Williams, tvö mörg. Á móti hvort það eru þvílík skemmtur. Staðan er búin að spila eitt leik í viðbót. Og aukaspyrnan og þetta enn eitt markið í þessu leik og var það ekki Jannik Hólm. Þetta mægir og mark upp úr síðustu hornspyrnu, hvað gerist núna? Það kemur aftur mark upp úr hornspyrnu, tvær hornspyrnur í rúð. Og Rúnar lítur upp, setur hann á fjær, þar Sindri, ó, þetta Bjarkálín, neini, Ernir Bjarnason. Ásgeir Páll. Þetta ekki búið. Nei, lúma. Þetta var lauma. Langur fram. Og hér mikið kapplaug. Holmskort í dauða færi. Holmskort skorar fyrir framarana. Og Keflavík er að fara að bæta við. Adam Árni Róbertsson. Neyðu þið, drengur! Indrið tapar boltar illa. Williams út á Atamægi. Atamægi áttunda markið. Niðurlæging. Tiago setur hann yfir. Og Þorvaldur Árnason flautar þennan stórkostlega knattspyrnuleik. Hér af 12 marka veisla í Úlfarsárdal. Við höfum fengið fjör í Úlfarsárdalnum í allt sumar en ekkert í líkingu við þetta. Ævintýralegur fótboltaleikur.